Sebelum memulai video ini, mohon berhentikan sementara untuk klik tombol subscribe di bawah ini. Halo semua sobat Lesehan Tekno, dimanapun kalian berada, kembali lagi bersama saya guys di sini. Oke, kali ini kita akan mengunboxing sebuah smartphone keluaran dari Realme, yaitu Realme 5 Pro atau Realme 5 Pro. Ya, seperti inilah bentuk dari kotaknya. Di sini ada bacaan Realme, di sini ada nama HP-nya Realme 5 Pro atau Realme 5 Pro. Di sini ada spesifikasi singkatnya, VOOC Flash Charge 3.0, yaitu teknologi fast charging dari Oppo. Kemudian ini spesifik kameranya 48 megapiksel quad kamera. Kameranya ada 4, banyak juga ya. Memang HP zaman sekarang banyak sekali kameranya. Oke, lanjut. Varian yang kita akan unboxing kali ini adalah warna sparkling blue atau biru di sini? Biru kilau. Sebenarnya ada dua, ini sparkling blue dan yang satu lagi crystal green. Tapi di sini kita akan unboxing yang biru kilau atau sparkling blue. Ya agak aneh sih. Padahal di websitenya ditulis pakai bahasa Inggris, ini pakai bahasa Indonesia, tapi nggak masalah. Varian yang kita unboxing kali ini dengan RAM 8GB dan internal 128GB. Sebenarnya ada dua, ada yang versi 4 128, ada yang 8 128. Kita kali ini mengunboxing yang versi tertingginya, yaitu 8 128. Oke, kita keliling sebentar kotaknya. Di sini ada logo Realme dan gambar HP-nya, bentuk HP seperti ini. Kita lanjut ke sampingnya. Ini ada tulisan Realme 5 Pro atau Realme 5 Pro. Belakang ini spesifikasi singkatnya. Ya, di sini ada tulisan Realme 5 Pro. Kemudian kita lanjut ke atas. Ada logo Realme. Oke. Kemudian kita ke kotak bagian bawahnya. Di sini nggak ada apa-apa ya, cuma tulisan doang, penjelas saja. Oke, langsung saja kita buka kotaknya. Ya, kita ambil dulu guntingnya. Ini dia, kita unboxing. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kita buka. Kita taruh dulu guntingnya. Ini dia dalam kotaknya. Di sini ada bacaan, "Hey, welcome to Realme Family." Ya, seperti penyebutan. Kalau kita tersebut penghargaan lah. Kalau kita udah beli HP-nya yang ada tulisan Realme. Kita lihat dulu dapat apa aja. Dapat softcase ya, standar. Kemudian ada kartu jaminan. Dan ini petunjuk penggunaan seperti biasa. Udah nggak ada apa-apa lagi ya. Kemudian ini dia HP-nya. Licin juga. Nah, di sini nggak ada handset ya. Memang HP zaman sekarang juga jarang yang ngasih handset, karena rata-rata udah jarang yang menggunakan jack audio 3,5 mm. Langsung saja kita ambil. Ya, di sini kepala casanya atau batoknya ya sudah mengikuti aturan Indonesia atau casan Indonesia, karena memang HP ini sudah masuk resmi di Indonesia. Ya, di sini terdapat keterangan outputnya 5 volt 4 ampere, berarti sekitar 20 wattan lah, sekitar segitu. Oke, kita taruh dulu. Kemudian kepala casannya sudah ya, 2019 menuju 2020 sudah Type C. Warna kuning ya, unik. Kalau Oppo warna hijau,
ini warna kuning. Gak tahu kalau Vivo ya, mungkin warna biru kali, atau nggak ada warnanya. Seperti ini, sama depan belakang warna kuning. Kita susun sebentar mejanya. Ya, di sini kita akan buka plastik HP-nya. Lucu juga. Sudah merosot. Di sini kita lihat dulu sebentar. Ini terdapat kamera depan, resolusinya itu 16 megapiksel, bukan f2.0. Kita lihat ke sampingnya ada tombol volume, terus ke belakangnya. Nah, ini yang menjadi daya tariknya, ada quad kamera kayak gitu. Kamera 48 megapiksel dengan sensor Sony IMX589. Kemudian yang kedua di sini ada lensa wide angle, resolusinya 8 megapiksel, bukan f2.2. Yang di bawahnya lensa makro untuk foto yang kecil dengan jarak 4 cm kurang lebih. Resolusinya 2 megapiksel dengan f2.4. Kemudian yang terakhir adalah lensa potret dengan resolusi 2 megapiksel f2.4. Kemudian di sini ada LED flash. Di sini ada fingerprint scanner. Di samping nggak ada apa-apa lagi. Di atas nggak ada apa-apa lagi selain mikrofon. Kita lihat yang ke bawah. Ya, seperti yang masih saya duga. Di sini masih terdapat colokan jack audio 3,5 mm. Kemudian mikrofon, mikrofonnya ada 2. Lubang port USB Type-C dan speaker. Oke, tidak ada apa-apa lagi. Langsung saja kita hidupkan HP-nya untuk pertama kali. Ya, sebenarnya HP ini sudah saya beli beberapa hari yang lalu, jadi sudah. Kalau mungkin kalian lihat di sini seperti ada tempered glass, berarti situ sudah saya pasang ya. Karena HP ini langsung saya pakai. Oh iya, walaupun tanpa tempered glass sebenarnya mungkin sudah aman karena sudah menggunakan Corning Gorilla Glass 3 Plus. Sudah banyak notifikasi. Nah, jadi tidak seperti HP awal ya, karena sudah saya pakai untuk keperluan sehari-hari. Kemudian langsung saja kita buka. Seperti itu notifikasinya. Oke. Kemudian tes kamera aja kali ya. Ya, di sini banyak juga fiturnya ya. Ada HDR nih. Buat apa? Oh, ini buat lensa ultra wide-nya. Kemudian sini ada macam-macam lah. Sini banyak. Kemudian ada mode portrait, foto biasa, video. Kemudian di sini ada ultra 48 megapiksel. Kemudian ada night mode, ini panorama, mode bakar, selang waktu, the slow motion, ultra dan ultra makro. Oke, kita coba tes kameranya. Ambil ininya dulu dah, kotaknya. Ultra 48 megapikselnya seperti apa perbedaannya? Ya, coba kita lihat spesifikasi. Ya, sudah Android 9. Di sini keterangannya Realme 5 Pro menggunakan sistem operasi ColorOS 6.0 dan Android Pie.
Kemudian prosesornya ditenagai oleh Qualcomm Snapdragon 712. Kenceng atau enggak, kita tunggu di video review. Terus kemudian untuk keamanan mungkin sidik jari dan face unlock mungkin saya taruh di bagian review. Kemudian yang terakhir, baterainya itu 4035 mAh. Cukup atau enggak? Tunggu di video review kita. Kemudian untuk harga yang saya punya ini kan yang versi 828 itu saya beli sekitar 3,5 jutaan. Untuk versi yang paling rendahnya 428 itu di kisaran harga 2,9 jutaan. Kalau kalian mau lihat-lihat banyak sampel foto dan video lainnya, kita akan taruh di Instagram Lesehan Techno dan Habuar 90. Oke, gimana performanya dengan Snapdragon 712? Gimana ketahanan baterainya yang cuma 4032 mAh? Kita tunggu saja di video review nanti. Ya, sekian saja video unboxing kita kali ini. Jangan lupa like kalau bermanfaat, share juga ke teman-teman kalian biar teman-teman kalian menjadi sobat Lesehan Techno. See you guys.